mul on siin suur rõõm olla. Et kahjuks ei ole Mart praegu koos minuga siin, et oleks palju toredam koos temaga siin olla. Aga kuna tema on tegelikult selle gümnaasiumi informaatika valikursuste kontseptsiooni, ma ütleks küll üks selliseid põhilisi promootoreid ja ideede käivitajaid, siis ikkagi laseme tal selle üldise ülevaate, et mis see on ja kuidas me selleni jõudsime teha nüüd video teel. Nii et Mart Lampere, kes praegu ilmselt seikleb Ameerikast kodupoole, tegi siis Ameerikas väikese kokkuvõtte sellest, et mis see gümnaasiumi informaatika valikkursuste pakett siis ikkagi õigupoolest on. Tere! Kuna ma viibin teise pool maakera ja ei saa täna teiega koos viibida, siis teen oma sissejuhatuse video teel. Nagu te ilmselt teate, siis HITSA eestvedamisel on tegutsenud juba 2 aastat töörühm, mille eesmärgiks oli tulla välja informaatika ainekavaga gümnaasiumile, sest viimased paarkümmend aastat ei ole informaatikat kui õppeainet gümnaasiumis olnud. Ja selle uut tüüpi informaatika õppeaine eesmärkideks gümnaasiumis on töörühma ettepanekul valmistada ette õpilased tuleviku ühiskonnas oma töökohal mingi digilahenduse looja, tellija, kohandaja, juurutaja või nutika kasutaja rollis aktiivseks osalemiseks. Me ei näe ette, et iga üks peaks õppima programmeerimist gümnaasiumis. Küll me soovitame, et võimalikult paljud gümnaasiumi õpilased võiksid saada gümnaasiumist kaasa kogemuse osalemisest tarkvaraarenduse tiimis erinevas rollis. Et kõik ei pea olema programmeerijad, tiimis on ka teisi rolle. Kui paljudes riikides on toimumas analoogilised protsessid ja üritatakse sisse tuua siis informaatikat mitte kui rakendustarkvara kasutamise õpetust, vaid pigem sellist matemaatikasarnast ainet, kus õpetatakse siis algoritmilist või raalmõtlemist, siis meie oleme valinud natuke teise tee, et me üritame tasakaalustada algoritmilist mõtlemist disainmõtlemisega, sest ühes heas tarkvara arenduse tiimis on mõlemad sorti mõtlemist vaja. Ja kuidas neid siis selgitada neid mõisteid? Selle jaoks leidsin ühe kena kujundi blogist, siis öeldi, et algoritmiline mõtlemine aitab meil leida kõige optimaalsema viisi, kuidas toimetada 100 kasti ühest linnaservast teise, nii et selleks kulub kõige vähem aega, raha ja pingutust. Ja nii, et see lahendus toimiks ka järgmises linnas ja ülejärgmises linnas. Algoritmilist mõtlemist iseloomustavad loogika, mõõdetavust, automatiseerimine, efektiivsus, taaskasutamine. Ja seda on kahtlemata vaja iga tarkvaraarendusprojekti juures. Aga vaja on ka disainmõtlemist, mis nüüd selle sama 100 kasti näite puhul aitab tagada, et nende kastide transport läbi linna vastaks erinevate osapoolte vajadustele, ei kahjustaks kedagi, ei seaks kedagi ohtu või tekitaks majanduslikku kahju. Nii et disainmõtlemine on pigem seotud empaatiaga, ärakuulamisega, katsetamisega, prototüüpide loomisega ja siis nende iteratiivse tsüklilise edasiarendamisega, kompromissidega, paindlikusega. Ja mõlemad, nagu ma ütlesin, on ühes heas tarkvaraarendustiimis vaja. Sellest lähtudes on siis töörühm välja pakkunud informaatika ainekavas gümnaasiumis 5 uut valikkursust 10. klassile, mis valmistavad õpilasi ette 11. klassis tarkvaraprojektis osalemiseks. Me ei eelda, et nad 10. klassis teavad, et kellega koos ja mis teemal nad seda tarkvaraprojekti aasta pärast hakkavad tegema. Aga me oletame, et 10. klassi õpilane suudab juba määratleda enda huvidest lähtuvalt, et kas ta pigem võiks olla selles tiimis programmeerija või testija või analüütik või disainer või projektijuht. Nii et lisaks nendele
viiele kursusele on nüüd valminud ka küberkaitsekursus, mis on ka päris uus ja millel on uus digiõpik olemas. Ja on olemas veel ka vanad informaatikaga seotud kursused, mis tekkisid 2011. aastal riiklikus õppekavasse. Arvuti kasutamine uurimistöös, robootika, geoinformaatika, 3D modelleerimine. Nii et õpilased võivad ka neid võtta, kas 10. klassis või ka hiljem. Nii et igal juhul me eeldame, et iga gümnaasiumi õpilane võiks valida vähemasti 1-2 valikursust nende hulgast. Eelkõige siis nende viie seast, nende viie uue seast, mis me oleme välja pakkunud. Ja valmistab ennast siis selleks järgmise aasta tarkvaraaja projektiks ette oma rollis. Programmeerimisest üksi ei piisa, kui ta valinud programmeerimise, on kindlasti vaja sinna juurde võtta ka tarkvara arenduse kursus, et alles siis tekib valmisolek võtta endale see programmeerija rolli vastutus tiimis. Ja teisi võib kombineerida teisi kursuseid, et õpilane võib alustada näiteks prototüüpimise ja disainikursusest ja siis võtta tarkvara analüüsi ja testimise otsa või projektijuht võib võtta digiteenuste kursuse ja sinna otsa siis kas disaini või analüüsi kursuse. Kuna paljud õpetajad ilmselt ei ole valmis seda neid viite valikursust ise õpetama, siis me oleme välja pakkunud ka sellise lahenduse, et need õpikud on disainitud nii, et neid saaks kasutada ümberpööratud klassiruumi meetodil, kus õpilased ise seisvalt läbivad järjekordse peatüki teema, teevad seal juures individuaalsed harjutused ära ja siis kord nädalas kogunevad paaris tunniks klassis, kus nad siis paaris või väikerühma töös lahendavad praktilisi ülesandeid, et kinnistada ja rakendada siis neid iseseisvalt õpitud teadmisi. Aga see on kooli otsustada, kool võib ka traditsioonilisel auditoorsel viisil õpetada neid kursuseid. Ja siis, kui 10. klassis on need 1-2 valikursust läbitud, 11. nad moodustavad meeskonnad, valivad endale teema ja hakkavad siis arendama kas mingit nutiseadmerakendust, veebiteenust, aga miks ka mitte robootika või asjade interneti või geoinformaatika 3D modelleerimise lahendust. Ja seetõttu me ei nimeta seda digi või tarkvara arenduse projektiks, me nimetame seda digilahenduse projektiks. See võib olla ka riistvara või mingit muud tüüpi digi arendusprojekt. Ja me nimetame seda ja sellise koodnimega digitaru, et sest täpselt samamoodi nagu mesilastarus on mesilastel erinevad rollid, et kes on ema, kes on töömesilane, kes on valvur. Nii meie selles projektis ka igal õpilasel on mingi oma roll ja kes on rohkem sinna disainmõtlemise poole kaldu, kes on rohkem algoritmilise mõtlemise poole kaldu, aga nad peavad tegema koostööd selleks, et see prototüüp neil lõpuks hästi välja tuleks ja et nad saaksid selle baasil kollektiivselt kaitsta uurimistöö. Nende viie uue valikursuse juurde valmisid siis kolme ülikooli koostöös digiõpikud, mis on veebipõhised. Tartu Ülikool koostas siis programmeerimise tarkvaraarenduse õpikud, Tallinna Ülikool disaini ja prototüüpimise ja tarkvaraanalüüsi ja testimise õpikud ja TalTech siis digiteenuste ja küberkaitse õpikud. Need kõik õpikud on valminud siis samal platformil WordPress, mille otsas on siis Pressbooksi moodul, selleks, et seda õpikut saaks eksportida ja kasutada ka offline, ehk siis ilma interneti ühenduseta. Ilma interneti ühenduseta küll ei jää toimima seal need interaktiivsed harjutused, et nende asemel on siis linkid interneti keskkonda, mida saab siis kasutada siis kui jälle ühendus on saadud. Need ülesanded, mida siis õpilased koostöös lahendavad, tuleks siis õpetajal kokku koguda kas siis Moodle või Google Classroomi keskkonnas, mida iganes kool eelistab. Ja see on kooli enda otsustada, kas ta siis hakkab seda õpetama nüüd vähema kontakttundide arvuga ümberpööratud klassi meetodil või traditsioonilise auditoorsel meetodil, kus siis kõik 35 tundi õpilased tulevad ikkagi koha peale. Piloot koolides osades toimis ümberpööratud klassiruum, osades mitte.
et see kindlasti on väike pingutus, aga nagu öeldud, selle mõte on see, et võtta õpetajalt ära see vastutus ja kohustus ise kõik need asjad endale peensusteni selgeks teha, et nad õpilastele siis edasi anda. Ja nüüd tutvustavad õpikute autorid juba ise lähemalt igaüks enda loodud õpikut. Aitäh! Nii. Ja, aitäh Mardile ja mina võtan siit natukene sõnajade üle ja võibolla veidi enam avan ka seda, et kuidas meil see protsess välja nägi, et mill moel siis need kursused lõpuks said kokku pandud ja kuidas me sellele digitaruni just jõudsime. Et no esimene asi sellel töörühmal oli tegelikult see, et pikkade arutelude käigus oli selline üks võibolla põhilisi sellised mõtted oli see, et tuleks nagu muuta seda aru saama, et informaatika on just nimelt kas tabel arvutused või programmeerimine, et tegelikult on see palju rohkemat, see on hoopis midagi laiemat ja see sama töörühm jõudis siis kõigepealt selleni, et informaatika gümnaasiumis peaks olema võimalikult lähedane sellele, mis päriselus toimub. Ehk siis õpilased võiksid teha mingi digilahenduse projekti ja nüüd sealt edasi tuli alles siis see, et missuguseid oskusi on selleks õpilastel vaja, et nad seda projekti teha saaksid. Ehk siis, et nihutada see informaatika võimalikult palju sellele karjäärivalikule ja töömaailmale lähemale. Ja siis sellest lähtuvalt, et õpilased saaksid edukalt oma digilahenduse projekti teha, oli neil siis vaja 5 erinevat kursust. Ja uskuge mind, päris suur vaidlus oli selle üle, et miks neid kursusi peaks nüüd 5 olema, sellepärast, et ükski kool ju ei võta sellist hulka ja keegi ei suuda neid läbi viia, aga ükskõik kui palju ka nagu ei arutletud sel teemal, siis jõuti ikkagi selleni, et selleks, et õpilased oleksid võimelised projekti tegema, on neil ikkagi seda 5 kursust vaja. Et ainult programmeerimisest ei piisa selleks, et siis saada programmeerijana seal projektis toimetada. Selleks, et projekt õnnestuks, on vaja seal seda disaineri rolli, selleks, et saaks aru, missugust probleemi ma üldse lahendan ja kuidas see minu idee ja minu lahendus sobivad, selleks on testida vaja, analüüsida vaja. Ja selleks, et üldse aru saada, et kuhu see kogu see asi asetub, siis tegelikult digiteenused on just selline laiem, selline silmaringi avardav ja annab parema aimu sellest, mis moodi üldse see digilahenduse projekt võiks välja näha, kuidas seda juba enne on tehtud, kus seda kasutatakse, mis asjad on need teenused, kus seda on juba tehtud. Nii, ja uus ainekava annab siis igale gümnaasiumi noorele tõepoolest siis võimalus arendada oma IT-oskusi praktiliselt ja oma huvidest lähtuvalt. Ehk siis väga sageli lähevad noored ülikooli niimoodi, et nad päris täpselt ju ei tea, mida nad õppima lähevad, sest neil eelnev kogemus puudub. Et see gümnaasiumi informaatika valikursuste pakett tegelikult annab nüüd võimaluse juba, et kui ma mõtlen, et mind võibolla huvitab see programmeerija pool või mind huvitab see disaini pool, et ma saan siis valida selle kursuse, teha selle läbi ja siis võibolla ka paremini aru saada, kas ikka on minu jaoks või võibolla siiski ikkagi ei ole. Nii et siin on jah mitu sellist poolt ja teine on see, et kui need õpilased nüüd meeskonnana teevad seda digilahendus arendusprojekti, siis lisaks sellele rollile, mis tal omal seal projektis on, ta ikkagi puutub kokku ka nende teiste rollidega ja ta saab nagu parema aimu sellest, mis seguna siis see tervik on. Natukene ka sellest ajakavast, kuidas meie siis seda asja tegime, tegelikult on, ütleme nii, et ikkagi päris selline hullumeelse tempoga toimunud kogu see asi, et kontseptsioon ja kirjelduste loomine võttis tegelikult päris suure osa ajast, sest sinna aega kuulus ka päris suur hulk vaidlusi, arutelusid ja noh, nagu ikka vaidlustes selgub tõde, nii et siis lõpuks 2018. aasta sügisel saime me siis hakata tegelema sellega, et otsida pilootkoole. Ja ma pean ütlema, et minul oli küll see hirm, et neid pilootkoole meil ei tule, sest kes nüüd koolidega kokku puutub see või kes koolis töötab, see teab väga hästi, et sügisel on juba tegelikult plaanidu tehtud. Ja võtta nüüd endale julgus ja teha täiesti uusi pilootkursusi, see on tegelikult ikkagi päris selline suur väljakutse. Aga suureks rõõmuks tegelikult ikkagi huvilisi oli esialgu isegi rohkem, aga 10 kooli siis ütlesid, et teeme ära. Nemad on valmis neid valikursusi katsetama ja tegema ja 2019. aasta siis alguses, jaanuarist alates siis hakkasid need kursused minema. Kõigepealt 3 kursust ja siis märtsikuus siis veel 2 kursust. Nii et poole aastaga me tegelikult testisid need samad pilootkoolid ära 5 kursust. Ja nüüd siis, kui nad 5 kursust oli ära testitud, siis suvel veel täiendati, parandati neid kursuste materjale ja praegusel hetkel siis nüüd
sügisest kuni siis tänaseni on siis õpilased teinud oma digilahenduse projekte, oma esimesi katsetusi ja täna on neil siis see suur võimalus, rõõm ja au siin oma projekte siis esitleda meile kõigile ja näidata, mida nemad on siis välja mõelnud. Ja nüüd, kui see on tehtud, siis ei ole muud, kui me tegelikult loodame, et võimalikult paljud koolid on valmis selle sama asjaga teele minema, oma õpilastele neid erinevaid kursuseid pakkuma, neid projekte kasutama ära alternatiivina uurimistööle, sest minu arvates see ikkagi on nagu palju lähemal sellele, mida me tavaliselt võib-olla koolis teeme. Eks siis, et me tavaliselt koolis võib-olla teeme rohkem individuaalseid töid, aga kui nüüd lähevad õpilased edasi õppima tööle, siis neil on just vaja neid sellised meeskonnatööoskusi, nii et see on hea võimalus arendada siis seda poolt. Ja valikkursuste materjalid on kõik kättesaadavad ka e-koolikotis, et sealt leiab nad väga hõlpsasti üles. Saab sealt vaadata, uurida neid materjale, kõikidele on nad vabalt kättesaadavad. Kui nüüd õpetajad, kes neid kursusi hakkavad pakkuma, tahavad saada ka näiteks Moodle kursustele juurde pääsu ja õpetaja materjalidele veel niimoodi täiendavatele materjalidele, siis tasub mulle kirjutada. Ja ma hea meelega ütlen teile sobivad salasõnad ja siis pääseb ligi. Ja miks see nii tehtud on, see on sellepärast, et võib-olla kõik asjad õpilastele ei olegi isegi nagu vajalikud. Aga õpetaja, kes õpetama hakkab, tema jaoks oleks sellest suurt abi. Ja see tõttu on siis see, et õpetajad saavad siis kirjutada ja me anname vajalikud juurdepääsud neile. Ja siis on võimalik oma õpilastega siis kõike seda õppima ja õpetama hakata. Nii, minul on ainult üks küsimus veel. Kas olete valmis uut võimalust oma õpilastele pakkuma? Sest ma arvan, et tegelikult õpilased juba on valmis ja isegi kui see iseseisva tööoskus on veel ja selline ümberpööratud klassiruumi teema on veel esialgu võõras ja harjumatu, siis küll need oskused tulevad, kui me kõik koos sellel teemal edasi tegeleme. Nii, aitäh! Kui on küsimusi, vastan rõõmuga. Aitäh, Kristi! Ma aitäh ka teile, et olete usaldanud oma hääle minule, sest mina saan nüüd teie kõige põnevamaid küsimusi esitada Kristile. Ja küsimus on nüüd juba rohkem ja siin on hääletatud palju. Võtaks kõigepealt ühe spetsiifilisema, et seal käis läbi akukursus. Mida see tähendab? Nii, ja. No, kes juba siin publiku hulgast juba kostis ka ääli. Arvuti kasutamine uurimistööseks on vist seal õige nimi. Nii et see on siis see, kuidas õpilased saavad oma uurimistööd vormistada ja teha. Et see on pigem nagu see kursus. Teine küsimus oleks see, et kui õpilased läbivad neid aineid, siis neil lõpus on, kui kasutada eelmise esineja sõnavaraga, siis digipädevuse baastase näiteks saavutatud. Mida see tähendab ja kas see tähendab ka seda, et see digipädevuse baastase, et iga õpilane võiks osata natukene progeda, kui ta lõpetab kooli? Nende kursuste puhul ma ikkagi ütleksin, et siin on juba rohkem kui baastase. Et see kindlasti ei ole nüüd see digipädevuste baastase, mis siin praegu nende gümnaasiumi informaatika valikursuste puhul on. Ma ise olen seda meelt, et iga õpilane võiks osata natuke programmeerida, aga ma ei ole kindel, kas see nüüd, see peaks nüüd olema juba varem see kogemus käes. Et see programmeerimine, mis praegu nüüd nende valikursustel on, see tõenäoliselt siiski nõuab võib-olla natukene suuremat pingutust ja suuremat huvi. Et tõenäoliselt programmeerimise kursuse võiksid võib-olla kõik läbi teha, aga võib-olla see tarkvaraarenduse teema on juba natukene keerulisem. Ja tegelikult on ka üks küsimus veel selle kohta, et kas äkki peaks alustama juba varem enne gümnaasiumit, et kas lasteaias võiks olla neid samu aineid? Mina olen täiesti veendunud, et mida varem me alustame, seda varem on, sellepärast, et mänguliselt lasteaias õppida juba seda sellised algoritmilisi mõtlemise asju, siis on palju lihtsam sinna edasi juba neid keerulisemaid asju ka laduda. Nii et absoluutselt, kas see on nüüd informaatika või on see nüüd digipädevus, mis iganes, aga igal juhul peaks alustama tõesti lasteaias juba asjadega. Aitäh, Kristi! Tehke üks suur lemmikartisti aplaus Kristi Levale. Suur aitäh.